Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında çıtır kanat tarifi vereceğim. Buyurun yapım aşamasına geçelim. 1 kilo kadar kanatlarımı yıkadım güzelce ve üzerlerine sosunu çekmesi için çizikler attım. Ve karıştırma kabımıza alalım. Daha sonra baharatlarımızı ilave edelim. 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı karabiber. Daha sonra 1 yemek kaşığı toz biber, pul biber ve kekik, tuzumuzu ilave edip ve 5-6 adet ezilmiş sarımsağımızı ilave edelim. Ve 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var, onu da ilave edelim ve daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edip güzelce karıştıralım sosunu yemesi için. Zamanımız varsa arkadaşlar 2-3 saat bekletelim, dinlendirelim sosunu güzel çekmesi için. Zamanınız yoksa da böyle direkt de beklemeden fırına da sürebilirsiniz. Tavuk kanatlarımız güzelce dinlendi, sosunu çekti ve fırın tepsimize yan yana üst üste gelmeyecek şekilde dizelim. Ve kanatlarımız 190 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mangal tadında. Pratik, hemen 5 dakikamızı almıyor. Kolay bir tarif. Çocukların, büyüklerin de seveceği bir tarif oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanatlarımız hazır. Güzelce altı üstü nar gibi kızarana kadar pişti. Servis tabağımıza alıyoruz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir kanat oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.